Yoi, wayu, kama lah paja Galadi tu ah. Nyo keceknyo pai ka WC sabanta tadi nyo. Yoi, yoi. Apo jo? Iyo Galadi ko eh. Pulang kampuang ko jadi kecek ko pai tacirik sabanta nyo. Jan batacirik tadi. Kok pai tacirik ko manga ko pulang kampuang ka tas mode ko. Kancang gaya ko. Pulang kampuang sabanta beko, Ijui baliak lai ka rumah. Ndak ado doh, nan pantiang ko kini ko pulang, di tahu dek kau. Pulang, pulang, pulang. Dak juo, ambo pulang sabanta nyo. Ndak tahu nyo pulang kau, kampuang ado corona lai kini ko mah, baliak-baliak pulang kau. Sabananyo ambo lah batunangan ko mah jo. Ambo lah batunangan samo Sudi. Iyo kan lah, dia ko, balaki ko kiro pulang kampuang. Kau kicuah den salamo ko. Kau kicuah den eh, Adi. Ambo ajo di kicuah. Ganteng gaya ko mah. Jadi pulang lah. Ndak masalah den tu. Lai ndak bangih jo. Jo. Mode itu gaya kau, kau abih tandiang pitih den sadolah ko kini balaki jo urang lai.